tapasahak mapeliatot tu debata martangi yang mahita ali debata aman namin na di Banua Gijang bodo haroroan ni saluhut si leon-leon na dinggan dohok nasa ulibasa na mauliutus upasahat kami masian na ni leon mi tuhami pilihan nami tuho saya jalo may gabi uap na husus di zulum pasu-pasu may jalara moti asa huparhasia kami pilihanon pati buluh narajaon muli tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay marohanami marhite-hite totim asalam hutadahami godang ni si leon-leon mi tuhami asalam gir-gir kami mandok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Namin na di Banua Gijang say pinorbadia maguarmu say Roma harajaunmu say saut ma lomo ni ruham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari sesa madosa nami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tuhami unak kami tugihon tu pangunjunan palua mahami sian pangago pasu-pasu jala diramoti Tuhan de Batama ho disodakon Tuhan de Batama buhina tuho jala asima rohana midaho didopakon Tuhan de Batama buhina tuho jala di pasaorhon madamena tutod di munabi amen. Kudul majalohi tadi nganat tabi upangi dohami ma akapat ditan na honatas minakir Roma mutujulu asamar foto doho pimpinan satoki